Ora viva pessoas, ora viva! Nhos ser benvindu a es kanal. Nha nomi é Anilton Levi y bo ki é novatu N ta konvidau a subskreve, ativa sininhu y ser benvindu a Novidadi Kriolu. Pa kumesa Novidadi Kriolu N ta traze nhos un kuriosidadi. Sertamenti bu konxe es figura. Cléo Pires y si bu é fan di nuvela brazilera bu konxel sertamenti. Mas u ki talvez bu ka sabi é ki el ten un projetu li na Kabu Verdi, sin un projetu di asesu a agua nas eskolas. Izatamenti, y di ses vinda pa Kabu Verdi el fazi alguns tatuajen. Un des é keli. Skritu ku frazis djunta mon, a ki é ka apenas un frazi, é mutu más, el signifika solidariedadi, parseria, el signifika union. Ka simé? Ago, es dia na Instagram el sakudi redi sosial ku si fotu undi ki el sta na un puzison meiu ouzadu y el mostra si tatuajen Nha kretxeu. Sima nhos ta odja li nes imajen, ya, más un Frazi na kriolu ta mostra si ligason ku Kabu Verdi. El tanbe é un apaixonada pa tatuajen. Ah, N sa ta oia txeu brazilerus ta pergunta ke ki signifika nha kretxeu. Nha kretxeu é un palavra, tipu, é un frazi na kriolu ki difisilmenti nu ten signifikadu asi liniar na otus lingua. Pode ser nha kerida ou minha kerida. Meu amor, asin, tipo, algun kuza ki ta arma aprosima, mas nha kretxeu é so nha kretxeu. Agora odja alguns novidadi ki N sipara pa bo. AC Junior lansa un videoclip di múzika Bo Ki Ta Konpletan. Es múzika ten partisipason di Lady Dias. Só bo, bo e mais ninguém. É só bo ki ta konpletan Dan amor i dan karinhu É só bo ki ta miman. JG lansa tema Pandemia. Sima nu sabe, mundu sta ta pasa pa un sufoku i várius artista ten dadu vós i kantadu múzika riferenti a isu. I JG traze-nu es tema. Nhos txeka un txerinhu. Ka bu perde forsa, mutu menus bu speransa Ma dor ki bu tene, un dia ma ta pasa Nha mama sa ta txora, N fla nha mama ka bu txora E fla nha fidju N ten ki tra laguas fora. Titia ku Txoris é novu tema di artista kabuverdiana Jennifer Solidade. Fika ku un xerinhu des vídeo y si bu kurti sa más na YouTube. Oh titia txoris, oh Carmelo Oh justiça divina, Deus vai ama mi. Bom pessoal, por hoje é tudo. Nhos aguarda próximo novidade kriolu.